Gua yang pangsi dah gua pulang. Lanjut, lanjutin. Sampai mana tadi? Lu apa sampai Pasti lu pulang lu kalau anak yatim lu. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Besok ulang tahun bang. Mana nih boleh masuk nih? Tenang nih baru pemanasan. Baru dikopiin dia. Buset pemanasan aja. Tuh, Tenang, ada duit lo diem baik. Elah. Nggak SMS lu ngelemparnya. Gimana boleh masuk nih? Ya masih ada gua. Baru pemanasan itu. Lalu siapa? Lu untuk siapa gua? Lah, emang ngapa? Diem, diem. Lu berantem baik, Ji. Lalu ngapa lu gua yang berantem? Tadi kan lu kagak ada nih yang berantem gua yang ngoceh doang. Hah? Mau apa lu? Mendingan lu balik cari perawan di kampung yang lain. Kejauhan, kejauhan, majuan, majuan. Tuh, diem. Lanjutin. Cuman di sini doang yang hujan duit. Tenang, ente kagak ngeliat lagi pagi gua. Urusannya kagak kelar-kelar lu, urusan gua nanya duit dulu gua. Gimana? Masih ada gua. Mas, yang gimana? Lah masih ada gua mau ngapa lu? Oh begitu. Gua bilang minggir. Mendingan lu balik cari di perawan kampung yang lain. Gua sampai beribet ngomong dah tuh. Nih gua pengen nganterin gua ke juragan gua ke duduk pelaminan. Lu kagak mau balik? Kagak. Oh begitu. Duduk pelamin. Lu belum tahu siapa gua. Emang lu siapa? Emang lu kenalin nama gua Kiran. Ah, Adapun si Kiran tulen orang Kemayoran. maksud lu? Di depan Kiran kalau ngomong jangan sembarangan, jangan susumbaran. Kalau si Kiran udah bergebrak ini satu rombongan bisa mabrak mauran. Tanggung, tanggung, tanggung. Mampus lu. Begitu, Mang Nggak bayaran lu. Iya. Pasang kebo-keboan lu. Udah. Lu gua mau tanya sama lu. Kebo kaki berapa? Empat, Udah. empat. Sama. Buset. Pasang. Pasang. Musrik. Lu ngapa jadi bengong ngomong ngatain gua bego lu? Lu bapak mau nyawer bego. Pakai lu nungguin. Nungguin gue pakai peci no. Pakai peci pakai peci. Dimas. Lantaran lu biar gua yang Soalnya juga mau biar yang ketawa. Kagak. Kemarin caweran dapat banyak gua dapat sedikit, makanya gua mau ngambil juga. Pasang lu. Pasang dulu. Tuh. Sialan. Ada duit, Ji. Urusan Ya lu mesti mah duit beda. lu jadi juragan goblok. Urusan lu mah beda. Gimana? Pasang. Cukup pasang. Lu bau PA. Gua tadi megang Tenang, tenang. Bau tangan lu. Gua, Ji. dipasang. Bakal yang bener lu. Ayo. Jadi No, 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 cepat. ditabuin gua tonjok gue. Ditabuin gua tonjok lu lama ngomong emangnya gua tapang monyet goblok. Tabu-tabuin. Ini ngomong sebelah salah kayaknya. Tabuin gua kamparin lu. Musik. Selamat. Ayo. Nih, Wah, taruh dulu. Goblok ini mobil baru lu. Jalan kira lu gua dapat recehan. Lu tuh bagian lu kalau begitu mah. Ini yang begini dibawa kaleng begini-gini. Lanjut teh. Pegang. Iya, aja. Lu pindah kemari dah, lu pindah kemari, pindah kemari, pindah ya. Pasang. Merahan ya Allah, merahan, merahan. Merah sial. Gue main roban aja dah. Lu main main. Lu dibayar buat berantem. Tapi ngapa? Sampai habis katanya. Kata Bang Jepri. Tuh bocapan nih. Emang lu bocapan Bocapan nyemplung ke bawah. Ih, nyemplung ya udah sabar. Udah diambil. Kesini. Dari gantinya mau jauh. Bini gua lagi main, manggil, manggil. Lagi hamil kan. Alhamdulillah. Yang penting dapat saweran. Alhamdulillah, kita hitung dulu ya berapa juta. Yo, alhamdulillahirabbil alamin. Mantap, Senin Jangke ya. Alhamdulillah lancar. Wede, mantap.